Eskola Sekundária Jerál 4 de Setembro UNAMET Dili sei hahú simu estudante foun iha loron 17 tinan 2022. Diretór Eskola Sekundária Jerál 4 de Setembro UNAMET Dili, Sérgio Alfredo da Cruz, sesta-feira semana ne'e, iha Matadouro, Dili, hateten ba estudante foun sira bazeia ba enkontru ho Diretór Edukasaun Munisípiu, diretór eskola no adjuntu sira hotu iha Dili laran tomak. Eskola iha estimasaun tuir estudante foun bazeia ba aula nia luan. Nia hatutan, iha tinan kotuk simu estudante hamutuk 1400. Ba tinan ne'e, Eskola 4 de Setembro UNAMET Dili la iha problema. Totál profesores hamutuk 112, voluntáriu hamutuk 15. Kona-ba atu rejistu ba estudante foun, bazeia ba enkontru ida horisehik entre diretór munisípiu ho diretór da eskola no adjuntu sira iha Dili laran tomak, husi pré-primária, ensinu báziku, no mós ensinu sekundáriu TECVOC, iha ne'ebá deside hamutuk katak dia 10 agora ami sei enkontru fila fali atu ko'alia kona-ba regras simu estudante foun nian, no data ba iha simu estudante foun bazeia ba kalendáriu Ministériu Edukasaun nian mak dia 17 de Janeiro. Ne'ebé 17 de Janeiro ne'e foin bele simu estudante foun bazeia ba sirkulár ou despaxu husi Ministériu Edukasaun. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.